he tālunga ko eni, te tau hoko atu ki he tālunga ʻa ʻAlena pehē kia Lipooti Hala. Tokoni ia ki he fāmili Faifekau, Faifekau Penisamani Hala. Hili e tālunga ko eni, te tau hoko atu ki he fāmili ko ia ʻo Lipooti pehē kia ʻAlena Hala. Tokoni ia ki he fāmili ko ia ʻo Faifekau. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamālō atu ʻaupito, ʻaupito. ʻOti kau mā kata, mālō e tokoni pea mālō pea mo e ʻofa. Tau pasipasi mai.